jesteśmy obywatelami, to jest coś ważnego. Znaczy obywatelami to jesteśmy odpowiedzialni za to, co się wokół nas dzieje, za moją wieś, za moją drogę, za mój chodnik. Czuliśmy, że jak ja pociągnę, poczują to też inne osoby. Uczestniczą starzy i młodzi. Tak, no właśnie. Pokolenia. Jeśli widzi, że jakaś grupka tam już trochę usypia, może się ślicznie przejść po sali i na przykład, zbliżając się do koleżanek, spowodować, żeby one zechciały się zainteresować tematem, nieprawdaż? Najwięcej, bo 3 głosy, czujemy się wysłuchani, a mało skuteczni. Znaczy przekłada się na małą skuteczność. Jak mamy Mariolę, która napisała dokument, dokument poszedł do sponsora. Sponsor czyta i u niego powstają pytania. Co by chciał zrobić? Zapytać. Wiemy, że zapytać raczej nie może. Chciałby zapytać, a nie może. Co w głowie sponsora się tworzy? Mało punktów. Czyli infrastruktura taka lokalna, nie? Czyli nie, chodniki, coś tam, nie? No ja jestem socjologiem, ja mam swoje poglądy, ale jak jako socjolog na to patrzę, to co mówicie, tak, że można podzielić, ale też można złączyć, tak, że jest jakiś potencjał społeczny, że można ludzi zorganizować, że można patrzeć głębiej niż te nasze aktualne poglądy polityczne, które też się zmieniają, prawda? Wiemy, że się zmieniają. Właśnie w przypadku taki dymek, nazwijmy to, tak? Taki dymek z podpisem wiadomości, niektórzy mają po prostu SMS, spotkałem się w niektórych telefonach jako wiadomość tekstową. Co to było? Znowu. Co teraz? Galeria, Chyba nie. galeria, wyszli, no to musi pani ten 07. Ale musisz sama Jest, powiedzieć, chyba, nie? to ona mnie tłumaczy. Niech pani zmieni nazwę. No To jest jednorazowe, ale to wystarczy za. Chciałem jeszcze kilka tutaj króciutko słów o tym szkicu historycznym. Pamiętamy 10 lat temu takie opracowanie skrótowe pana Łukasza Grzędzickiego, właśnie pierwsza taka biografia naszej parafii. To ten szkic historyczny, który powstał, tak można powiedzieć, z potrzeby serca, zawiera w sobie bardzo cenną rzecz, bo zawiera treść pamiętnika, niezmienianą treść, tak jak zostało to napisane przez parafianina Konstantego Hirscha. Poprosiłem księdza proboszcza, a może byśmy coś wydali w ramach tego mikroprojektu jako publikację. No i tak się zrodziła pierwsza myśl. Tak, oczywiście, a 90 lat parafia będzie miała, to połączymy i tak się ten szkic, może najpierw bardzo malutki, króciutki, bo to była pierwszy zeszyt rękopisu, nosił tytuł Historia powstania Kościoła katolickiego w Szymbarku, a drugi zeszyt, 16-kartkowy, taki jak kiedyś bywały, Historia pierwszego krzyża w Szymbarku. Będą zaraz tutaj. Tak, to jest ładne. A ja miałam najbardziej rozblikano, a nie mam No chodźcie, chodźcie. O, Michał. Chodźcie.
Chociaż Pani Ludki nie ma. Słuchajcie, kochani, spotykamy się po raz drugi tutaj w domu serdecznie otwartym na wszystkich gości, bo jest nas dosyć sporo u Pani Anieli i rodziny, tutaj są wnuczki i dzieci. Bardzo serdecznie dziękujemy, że zostaliśmy tak mile tutaj przyjęci. Co? Pani Ludko, Ty lubiłaś ziemniaczane grudki w swoim chlebku? Nie, musi być ugniecione. A, no widzicie. Myśmy dziećmi wydziobywali właśnie te grudki. Jak w chlebie potem zostały, nie? To byśmy wydziobywali. Ktoś inny jeszcze. Dajcie drożdże dla Proszę. Dzieci działają. Dzieci działają. Działajmy. Ja też! Ale Ty będziecie kuplać to. Ja też! Bo my daliśmy tutaj tyle ciepła i dobroci, że ono urośnie. Stań Nie masz bułeczki? Super. Świetnie. Sprawdzamy, czy piec jest napalony. Mąką posypujemy, tak żeby nam chlebek się nie spalił. Chodź tu, Mati, wejdź dalej. Tak mocno. Na wędzu umiesz? Umiesz? Ja nie umiem. No tak mocno. No takie będziemy robić komponiki do zakładki do książek takie. Nie budę przez żelezo. A po co tam są prezeracje? Tego jakby nie było. We mnie coraz to więcej. A ten syn to wczoraj zwalił na dwór. I patrzę, ja tam raz mają mały płatci w tym siedzą. Jak wiedzą Państwo, jest to pokaz przędzenia wełny. Najpierw trzeba było mieć owce, nie? I tą owcę raz do roku się skrzydło. Niezwykle jest mi miło powitać Was na pierwszej debacie powiatowej poświęconą problematyce seniorskiej. Problemy seniorów to problemy również rzecznictwa ich bardzo rozległych interesów. To również przygotowanie seniorów do tego, aby zechcieli i wiedzieli, że mogą występować na forach gminy, różnych organizacji ze swoimi problemami. Proszę Państwa, dzisiaj chciałabym trochę opowiedzieć o starzeniu się ludności jako wyzwaniu dla samorządów, bo rzeczywiście mamy tych seniorów coraz więcej, seniorzy są coraz bardziej aktywni, ale tak naprawdę to jest niezwykle skomplikowane zjawisko. My w tej chwili mamy taką bardzo czytelną sprawę, że rodziny są jednopokoleniowe coraz częściej, a z drugiej strony mamy rodziny 4- czy 5-pokoleniowe, co wcześniej w ogóle nie występowało. Też tych rodzin jest niewiele ze względu na przedłużającą się średnią życia. Nie wiem, czy Państwo macie świadomość, że 100 lat temu średnia życia w Europie przy wszystkich ograniczeniach średnio arytmetycznej przyszło się 40 lat. Dzisiaj przeciętnie około 80 lat. Morze, nasze morze, będzie Ciebie wiernie strzec, mamy rozkaz Cię utrzymać, albo na dnie Twoim bez. Podczas naszych warsztatów przyjęliśmy taką, raczej zajęliśmy się tą metodologią tak zwanego zdrowego starzenia, które jest czymś innym niż chorobowe starzenie i czymś innym
niż zwyczajne starzenie. Realizowany jest projekt Nestor chyba, to jest niezmiernie ważne te uwagi, a z drugiej strony, żebyśmy zawsze pamiętali, że szczególnie dla seniorów nie może być działalności tylko jedno takiej projektowej. Kończy się projekt i koniec. Była ten opieka, nie będzie jej, czy innego działania nie będzie. Proszę Państwa, ja chciałam bardzo pogratulować Panu poprzedniemu wójtowi gminy Kolbudy za to, że utworzył stanowisko pełnomocnika wójta do spraw seniorów. Jako pierwszy to zauważył. Chciałabym życzyć wszystkim naszym włodarzom, żeby zauważyli seniorów. Nasz projekt nazywa się Rehabilitacja seniorów w Kamienicy Szlacheckiej. W każdym razie raz jeszcze dziękuję. To była przyjemność pracować z Wami i dla Was.